الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, Аллагьас нилъер къасисеб данде руссин жинди гӀоло данде руссаралъун гьабеги, чанго-чанго нилъ гӀахьаллъараб квешал мажлисалдасан кафаралъунги гьабеги. Аварагасул шафагӀат, устарзабазул баракат щолеб мажлисалдасанги гьабеги. Хадуб, диналъул вацал ва яцал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб фанаяб дуниялалдасан ахираталде къокъунеб хвалил унтиялъулги мехалъ аварагас абулеб букӀана гьоркьоб-гьоркьоб: «Ас-салагь, ас-салагь», – илан абунха. Васият гьабулеб букӀана нилъеда какаласанха. Гьединго руччабазулги васият гьабулеб букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аюб хӀажияс бицараб гӀадинха, руччабаздехун нуж тамах рукӀинги хӀерен рукӀайила абунги, гьединго какалдалъунги абулеб букӀана: «Воре, нужеца как баялда тӀадчӀей гьабе, как базе лъазабе, как малъейилан», – абун. Гьел, диналъул вацал, гьанир лъималги рихьулел ругелъул цо кӀиго рагӀи абизе бокьун буго. Эбел-имсуца нилъ гьитӀинаб мехалъ кинаб къагӀидалъ букӀараб нилъер тарбия? Гьанже кинаб къагӀидалъ бугеб? Имсуца букӀа, кӀудияв имсуца букӀа, кӀудияй эбелалъ букӀа, чӀахӀиял имгӀалзабаца гӀагарлъиялъ букӀа, гьединго росулъа чияс тӀадкъараб букӀа, малъараб букӀа, гьабилан абураб жо цӀакъ берцинго санагӀаталда гьабулеб букӀана нилъеца. Гьанже, диналъул вацал, имсуца абурабги, эбелалъ абурабги гьабулечӀо лъимералъ. Гъоб гьабунгутӀиялъе щибдай буго нилъер кӀарчамлъи? Киб бакӀалдадай нилъер жагьаллъи ккун буго? Щайдай нилъер гъудин буго гъоб лъималазул нилъедехун бугеб отношение? Гьеб бакӀалда гӀайиб нилъеда буго, диналъул вацал, улбуздаги, имсудаги киназдаго буго гъолъул гӀайиб. Гъоз берцинаб къагӀидалда нилъеда щай абунани къо бахъанагӀан нилъ рикӀкӀалъулел ругелъулха, аварагасдасанги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца диналдехун бугеб кӀварги тӀаса-маса толеб букӀиналъ. Гьагъаб нилъеде букӀараб гьиммат-кӀвар эбел-имсул как баялде батаниги, тарбиялде батананиги нилъер гьечӀо лъималаздехун. Гьелъ къваригӀун буго, диналъул вацал, как балеб батананиги, кӀал кколеб батананиги, цӀализарулел ратананиги лъималаз тӀад кӀвар кьезе букӀине. Жакъа щиб лъананиги лъараб жоялъул зарал гьечӀо. ГӀурус цӀале, английский цӀале, бокьараб жо цӀале, чиясул бетӀер хӀалтӀулеб хӀисаб гьабизе къваригӀун буго лъималазул. Жакъа кодор телефоналги кьун лъималазда щибго жо лъалареб къагӀидалда нилъ лъугьинехъин руго, диналъул вацал. Жакъад гьав МухӀаммадица гъоб «Ассалам» газеталъул бицараб киниги, жакъад бегьиларищ нилъеца какалъулги кӀалалъулги гьединго аварагасул гӀумруялъул, гъоб газеталасан букӀа, гьадинго тӀехьаласан букӀа, щибаб къол радал хизамалъ столалда квен лъелалде 10 минут гьелъие биччазе? Гьодов футболистасул цӀар бицун, гьав хоккеистасул бицун, дов гьумер бухулев чиясул цӀар бицун, гьагъаб тадбир-низамалда унеб буго нилъер рукъалъул тадбир. Гьелъ нилъ мекъи ккезе хъирун буго, диналъул вацал. Нилъер лъимал тӀубан дин тарал чагӀилъун рукӀине хъирун руго. Гьелъ къваригӀун буго лъималазе кьолеб тарбия нилъеца исламияб кьезе букӀине. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин хьвадарав, асхӀабзаби кин рукӀарал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъималаздехун кин вукӀарав, хъизамаздехун кин вукӀарав, цебе араца бицухъе гьагъаб тадбир-низам нилъеца гӀуцӀизе кколеб буго. Цо лъугьа-бахъин бицина, гьитӀинал чагӀи ругеб мехалъ, гьеб букӀана 83-й годха, 4-й год букӀана, нижер минаги биххун, ниж мадугьалзабазул дура рукӀана, нижер мина балеб мехалъха. Гьанже мадугьалзабазул гъова рагӀалда бугеб кӀиго рукъ букӀана нижехъ. Гьанже радал как базе тӀаде рахъулеб мехалъ, риидалда заманалъ, доб мина балеб мехалъ хӀалтӀизе кколел ругелъулха. Гьанже имсуца тӀаде рахъайилан абун, тӀаде рахъиналулеб мехалъ, гъой, гъоб жо цӀа хехго буго, цо дагьаб мех тезе бегьуларищ, мун лъималазда гурхӀуларев щайилан абулеб буго гъо мадугьаласул чӀужуялъ нижер имсуда. Нижер имсуца абулеб буго, лъималазда гурхӀунха жинца рахъинарулоги. Жив гьезда гурхӀичӀани, гьел тӀижун телароанищин абунха. Гьале гьаб жо буго эбел-имсуца лъималазе тарбия, низам гьабиха, диналъул вацал, тадбир гьаби. Гьединго лъималаздаги гьанже гӀолохъабаздаха эбел-имсул. Эбел-имсуца жакъа нилъ гӀураб мехалъ нилъеда лъалечӀи нилъеца лъималазе гьабулеб бугеб хъулухъ. ГьитӀинаб мехалъ эбелалъ кодов вачун, дуца вачун ва лъимер унтараб заманалъ сордоги борчӀун лъимер гӀезабулеб буго. Гьагъаб къагӀидалда жаниб нилъ хьихьарал эбелги эменги нилъ кӀодолъараб мехалъ эбел-имсуе нилъеда сагӀат батулеб гьечӀо, яги баща сагӀат батулеб гьечӀо. Дида бихьараб жо буго, нижер росулъха дида халтараб жо, жакъа кӀудияв гӀураб мехалъ гъоб цоги бакӀалдаги бугеб жо гъоб. Жакъа дица 80 сон бараб мехалъ, яги 70 сон бараб мехалъ, дун дагьав загӀипав чи вугунани, дир лъималазда жаниб жододаго гьоркьоб дагӀба-рагӀи букӀунеб буго, дица моцӀ бана имсуда аскӀов, мунги вукӀаха, дур гурищ гъов эмен, гъоб имаха, гъоб ирс дуй бокьана, дуй гъос кӀудияб хур кьуна, яги дуца гъос кӀудияб минаялъул рахъ ккуна, мун вукӀайилан абун лъималазда гьоркьоб гьагъаб дагӀба-рагӀи, къец ясаздаги васаздаги гьоркьоб букӀунеб буго. Гьагъал кӀодолъанагӀан эбел-эмен лъималазда чӀаронелги руго. Жакъа балагье, диналъул вацал, гӀолохъаби, нилъ хьихьулаго эбел-имсуда бихьараб гӀакъуба, нилъеда Аллагьасул каламалъ абулеб буго: «Дица нужеда васият гьабула нужер эбел-эмен. Нуж эбел-имсудехун лъикӀ рукӀа. Нужеца гьезда уффилан абураб Аллагьасул калам буго гъоб, магӀна бугеб, нужеца гьезда уффин абураб рагӀи абуге, щибниги абуге, гъол чагӀиязул адабги гьабе, хӀурматги гьабейилан абун. Гьелда тӀасанги бокьун буго дица къиса бицине букӀине. Лъалев чиги ватила, ГӀабдуллагьил МахӀамдилан абун букӀана, Кизилюрталде хьвадулев маршруткаялъул шофёр. Дир гьаниб ХӀебдасан автобусалъулха, маршрутка гуро, пазик автобусалъул. Дов ГӀабдуллагьил МахӀамдица бицана дида гъоб, дида бицунеб жо гуро гъобха. Эхер рекӀараб мехалъ гъоб нижер имсуда бицунеб букӀана гъос, жиндир эмен вуго чӀаго Кизилюрталда. Жинца имсул кутакаб адаб гьабулилан, жинда бажарураб жо гьабула жинца имсул адабилан бицунеб букӀана гъос. Гьалас бицана, цо къоялъ жинца эмен, щибаб рузман къоялъ жинца эмен чордезавулаанила ресалъ унев вукӀаниги гьечӀониги. Цо къоялъ жинца эмен радал чордезавулеб мехалъ, имсул херав чи вугелъул, ах туйил абулаха, абуларищ бачӀун жо. Гъоб ах ту бачӀараб мехалъ, жинца цебе квер ккунила имсуда. Туй эмен гьанин жанив имсу толаро буанила, тур мехалъ жинца гъоб кӀалди реханила. Жинца гъоб кӀалди рехараб мехалъ, имсул кутакалда гьаракь борчӀанила. ГӀодун виччанила эменха. Вагь, эмен, дуй щиб ккарал авни, гъос авна бицинарил ав. Гьанже жинца абуна, жив жакъа ресалъги инароха, дуца гьеб жоги бицинчӀелъул, живги рокъов вукӀинил абунила гъос. Чордон вахъараб мехалъ гъос абунила, гьаб дуца жинди гьабураб жо, жинца имсуги гьабун букӀанил абун. Гьагъас имсуги гъоб гьабун букӀиналъ, вас Аллагьас гьагъасеги гьабизе тӀамуна. Гьале гьагъайнаб тадбир, низамха эбел-имсул адаб гьабиялъулги. Хасго эбелалъул. Диналъул вацал, нилъеда батуларебха заман, телефоналъеги букӀунеб, чай гьекъезеги букӀунеб, тира-сверизеги букӀунеб, эбел-имсуй батулареб, амма гъов гьечӀеб къоялъ рукӀарани абун нилъеда ракӀалде кколебха. Аллагьас, диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьизабураб къагӀидалда асхӀабзаби, устарзаби, вализаби араб куцалъ хьвадизе, лъималазе тарбия кьезеги, эбел-инсул адаб гьабизеги нилъее тавфикъ кьеги. Хадуб ахиралда цо кӀиго рагӀи абила, ав Давудица абураб мехалъ, ахӀараб мехалъ, гьадинаб мавлид бугила вачӀинищилан абураб мехалъ, дида ракӀалде ккана, дун ина, вачӀина, щай абунани, жакъа, диналъул вацал, Датунал росдал жамагӀат, Аллагьас жодор баракат щун арал Датунас ГӀумарил МухӀаммад, МухӀаммад Расул, Сайгитав, гьел цӀакъ гӀемерал щварал, гӀасаре щварал чагӀи руго гьел, гьезул букӀана кӀудияб божи-бокьилъи хурхен, чӀахӀиял чагӀияздехун, жеги ЯгӀсубиясе вас Расул гьавизе вугил абураб рохел Сайгитас лъагӀалилъ цебе бицун букӀана ЯгӀсубиясда. Гьединаб божи-бокьилъи бугел чагӀи рукӀана гьел, гьелъ нилъеда гьоркьоб умумузулго батараб гьудуллъиги гьалмагълъиги буго. Жакъа гьел чӀахӀиял чагӀи рукӀана, къаддасаллагьу асрарагьум, гьезул устарзабазулги, гьезда хадур рахъарал нилъер устарзабазулги, нилъ нухда тӀуритӀулел киназулги Аллагьас даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, гьезда аскӀов нилъ къабулалъунги гьареги. Хадубги, диналъул вацал, жакъа авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, росулъа чилан абун танаха Маккаялъул агьлуялъ. Гьижра гьабизе ккана Мадиналде. Шамил имам, къуддиса сирругьу, генуса чи вукӀана, гендерица гъудин гьабун, ГӀашилтӀай анаха эбелалъул росулъе. Жакъа тӀоцебе, къаддасаллагьу асрарагьум, киназулго нилъер къутӀбу СагӀид-апанди, мисалалъеха, ва росулъ ругел цо-цо чагӀи, гӀадамал ун хадубги гьанже 10-15 сонасангун чӀахӀиял чагӀазухъе инчӀо. Жакъа нилъеда аскӀоб бугеб жоялъул, об Аюбица абухъеха, об мухӀума гьечӀелъул гьаниб цо кӀиго рагӀи абила. Ха, жакъа Дагъистаналда жаниб аспирантуралда дарс кьолев ункъо-щуго мугӀалимасда гьоркьов цо дарс кьолев чи вуго. Аллагьас цӀалун щун бугонаниги, чӀахӀиял чагӀазул баракаталъ щун бугонаниги, гӀелмуялъул гӀорхъи гьечӀого кьун буго БетӀергьанас гъоси, Аллагьас нахъеги кьеги, сахлъиги кьеги Аллагьас гъоси, гъов чияс абураб жоялда нахърилълъине тӀоцебе нижеги, нужеги Аллагьас тавфикъ кьеги. Жакъа гӀелмуялъул цо-цо суалал, ха, нужер чагӀияца, доси кьола, гьаси кьола, нижер кьунаниги, нижеца букӀа, Аюбица букӀа, цогияз букӀа, нижецаги мухӀума гьадинав чиясда гьикъула гъолъул, нижер гъолъул жаваб гьуинлъичӀеб мехалъ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьоркьоса чи камичӀого, гьаниб данделъизе хъван батаги, аварагасул шапагӀатги щваги, устарзабазул бербалагьи тӀаса унгеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.